Tatna bammei ganv khou, asei tuang seminar program mapung ti nthalou khang guangna bammei aniu tuang leaders nunc guay, dignitaries nunc guay tuang kazatna meic guayna hu kapai ndauhlou ni e. Mi tuang function tuang chief guest swlou nimei tei, mi tuang program se khou thu Pou Xavier Longmei, Zonal Education Officer, Noney District, Manipur. Kata ti heilou tuang e tiki kakhou taanv gay makmei khatni gang tang ngam makmei tuang nai pi zaeng khou rui, Sakhwang swmei Pou Kabidon Gonmei, Chairman, Lungsai Village Authority, kamei ruina asei tuang kamung tuang function chief guest na swlou puni the. Khatni kaneimei khou, mi tuang function tuang president swlou nimei tei, Sakhwang swmei Pou Sazang Lunggonmei, Khunbu, Lungsai Village Authority, kamei ruina mi tuang function tuang president hei swlou puni the. Khatni mi tuang function tuang guest of honour tei, Pou Kukhwanpou Malangmei, President, Malangmei Kaikhwang, Manipur, and Lu Aluzikpamei, General Secretary, Rongmei Luphum, Manipur. Kumna, akhat da ruina, asei mi tuang bam khou, kailuang tuang khatni ganvpek, cha kummei hei layna bam puni. Hei guay hei guangna bammei guay ruina program tat keyna bammei ganv khou liulou nimei nai e thei, liulou nuh e twmei ni tithaylou pi tuang the. Khatni guangmei guay ruina dui tarimei khatni dincloumei ganv khou i keylou nimei nai bam khwan e thei, how e ta naina bammei dui bottle khatni diary, pen naina bammei hei guangmei guay ruina kage nai khwan e thei, laalou nuh e twmei hei guangna bammei guay khou tithaylou pi tuang the. Makam guangcdic khou rui. Tingthin kan e, ganv kei kan e, Haipou Muang khou rui, tingkum padeih khou. Tingthin kan e, ganv kei kan e, Haipou Muang khou rui, tingkum padeih khou. Kagut kagou bam di he, Bangla khang suang kachin kagang kan e, Haipou nang hym rui. Actions is stupid. Meic gaymei ta gaymei lau thuan. Gay the, rey tap tapmei khou, aniu guay khang panty gaymei, tingmik neihmei gaymei tiiloumei Ravguangc ta, kanganv makna thuanc ku pi tuang the. Khatni kaneimei khou, guangna bam gaymei, atuang chakhwang sw biu rapmei, dignitaries, khatni kaneimei khou, school tuang, sir principal, sir founder, ma'am secretary, khatni school tuang bak thang committee, bak thangna guangna bammei guay ni, thuanc riu e, khatni kathumhmei khou, mi tuang kailuangc khou, lungna bammei puipu swmei guay, mi tuang program mapung pha khang guangna bammei, khatni atuang colleague, friends, brother and sister kaniw guay ta ti hei, mi tuang program guangna mapung di phalou khang guangna bammei guay ta, Ravguangc zanc khou thuanc riu pi tuang the. Khatni dingna bammei ai hei meic gaymei rui ni thay bam khwan e, khatni guangna bammei gaymei rui ni thay mak bam khwan e. Kumna azanc rui Hana Pamei, Longsai Chingkauhmei the. Heikumna, L Little Shepherd School tuang teaching staff bak thang rui the. Kumna kaganv ni tat bammei theilayna, aniu guay tuang, duinamei tuang, riuloumei tuang program duan hei howmei sw kandi khou. How makmei hu khou, mi tuang duan hei tina highlight swlou ni e. A 3-day seminar on Know Your Leaders, Zemei, Liangmei, Npuimei and Rongmei. On the 10th of December 2025 at 8, 9 a.m. at Little Shepherd School, Longsai 1. Ilou bammei khwang ganv tei 8:30, assemblies of students and invitees. Khatni 8:50 a.m. arrivals of guests of honours, president and chief guest. Twna lou tuang e tiki, kaganv hei ni hianna ni tat kan the, kumna khwan sini, mi tuang duan hei howmei sw kandi khou. Aniu guay tuang formal program tat kei makmei hu khou, guangna bammei aniu guay tuang dignitaries guay ta, liuloumei swna, kazanc kau palou khwan e, thei tho mi tuang stage khou, bam khou kudungclou di khang zaenghuay pi tuang the. Reymei khou, aniu guay tuang program tuang chief guest, function chief guest swlou nimei, Pou Kabidon Gonmei, Chairman, Longsai Village Authority, khatni kaneimei khou, President swlou nimei, Pou Sazanglung Gonmei, Khunbu, Longsai Village Authority, khatni, chakhwang swmei aniu guay tuang Pastor, Pou Athouba Golmei, Pastor, Bethany Baptist Church, Namguilong. Hei aniu guay tuang, pa palou kummei aniu guay tuang dignitaries kathumh tei, mi tuang kasungmei tuang bam khou, bam guang laalou pudi khang zaenghuay pi tuang the. Kumna kaneimei khou, Guest of Honour, Pou Kukhwanpou Malangmei, President, Malangmei Kaikhwang, Manipur, and Lu Aluzik Pamei, General Secretary, Rongmei Lukho, Manipur. Kumna mi tuang kau patlou kanmei, chakhwang swmei, aniu tuang Guest of Honour kanei tei ni, mi tuang, bam khou guang laalou pudi khang zaenghuay pi tuang the. Gay the, kumna tau hei, bam hei tauna guang la e, kau palou da re, nani lungsulou riu tiki school bak thang ruina, aniu guay tuang chakhwang swmei dignitaries nunc guay khang, present katina thiam kummei tuang present hei chamdalouna bam e. Kumna mi tuang present hei reymei khou patlalou pudi khang, aniu guay na chakhwang swmei Pou Athouba Golmei, Pastor, Bethany Baptist Church, Namgailong, kamei ruina reymei khou mi tuang present hei patlalou pudi khang zaenghuay pi tuang. Kaneimei khou, aniu guay tuang function chief guest, Pou Kapidon Gonmei, Chairman, Longsai Village Authority. Khatni kathumhmei khou, Pou Sazang Lunggonmei, Khunbu Village, Longsai Village Authority. Padeihmei khou, aniu tuang guest of honour, Pou Kukhwan Pou Malangmei, President, Malangmei Kaikhwang, Manipur. Pangumei khou, Lu Alu Zikpamei, General Secretary, Rongmei Lu Khwang, Manipur. Meic gaymei ban gay hiulou khou. Gay the, tau thu aniu guay tuang duan hei kahowmei sw kandi khou. Kahowmei khou special number naina bam e. Mi tei aram Longsai Chingkau tuang pui swmei nunc guay ruina mi tuang special number hei kaganv guang laloumei sw kandi.